Bueno, mi nombre es Julio Luciano Colimán y pertenezco aquí dentro de la comuna de Ayipén, Antonio Quinchecura. Y bien, pues salí favorecido por el tema del agua lluvia se llama, y me sirve para regar en este caso la hortaliza, que las plantas de repente también en la murta, y eso, pues. Y agradecido igual estoy del dirigente de la comunidad, igual que gestionó este proyecto. Mi nombre es Rogelio, soy dirigente de la comunidad Antonio Quinchecura, sector Ayipén, y ahora andamos en visita a la señora Herminia, quien fue una de las beneficiarias del estanque. Ella ocupa su estanque para sus animalitos o aves. Mi nombre es Herminia Buenchumán Antilés. Estoy integrado en la comunidad Ayipén, en Antonio Quinchecura. El estanque a mí me sirve mucho para darle agüita a mis aves, para regar el invernadero que tengo y para darle agua a los chanchitos. Para eso lo uso el agua del estanque. A eso apunta un poco este mismo proyecto que tienen ustedes acá, de cómo recolectamos agua lluvia, ¿no es cierto? Y cómo hacemos uso eficiente de esas aguas. ¿Qué significa eso? Significa que si recogemos agua, tenemos que hacerlo conducir a través de un sistema que nos permita regar algún cultivo. Eso es aprovechamiento de agua.